Imeko elusizi, izinyembezi, abantu benxunguphele nanjengoko imizimba yabantwana abane ibekwe emangcwabeni namhlanje. Aba bantwana baphelele ezandleni zikamama wabo. Usapho nabahlali bacele ukuba balumke baqwalasele nabantu ababonakalisa iimpawu zokuphazamiseka kwasengqondweni. Okubulawa kwabantwana kunyanzelise urhulumente ukuba acinge iindlela ezintsha zokuthintela iimeko ezikumila nje. Sibuhlungu ke kodwa silapha kuba sizoyixutha le nhlungu ngakanani ngoba siqinisekile konzakele abazali, konzakele isikolo abantwana lapha befunda khona nootishara. Usapho lukholwa ukuba imeko yobume bengqondo bentombi yabo ifuna ingqwalasela eyodwa. Silikhaya siqonde ngokuba inobikhona into eye yamfikela ngelo xesha esinqwenela into kokuba siyifamily nathi sike sifune into kokuba kutheni usekwenzeke lenhlekelo. Umuntu ongumama uthwala umntwana for 9 months ebulaleka ade ayokumbeleka kwinhlungu zohambo lokumitha. Andikwazi ukumbona ngenjongo ngesenses ezinormal ebulala umntwana umuntu ongumama. Urhulumente uthi uzawuqinisekisa ngokuba uzisa inkxaso kwabo badinga inkxaso ezilalini abaphazamisekileyo ngokwasengqondweni. Siyababongoza abantu bakuthi into kokuba xa uzibona uphelelwa lithemba, uphelelwa ngamandla, iza ngaphambili kurhulumente uzothi ndicela uncedo. Ukunqongophala kwamathuba emisebenzi, indlala, ungalingani kuthathwa njengezinye zezinto ezibangela ukuba abantu abaninzi baphazamiseke kwasengqondweni, nto leyo ethe gqolo ukuba ngumqobo kwinkqubo karhulumente wentando yesininzi kwilizwe loMzantsi Afrika. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC, eNgcobo.